czasy są wyzywające. Stanie w miejscu to jest cofanie się. Ludzie stanowią silne miejsca, w którym żyją i w którym przebywają. Dbając o miejsca kultu. Pamiętając o tradycji. Tworząc rzeczy codziennego użytku. Praktyczne i przydatne. Tak właśnie robią mieszkańcy gminy Kalwaria Zebrzydowska. Od wieków goszczą oni setki tysięcy pielgrzymów z całego świata. Wśród nich był również ten najważniejszy, który dziś jest patronem miasta. Na terenie gminy funkcjonuje kilka tysięcy zakładów rzemieślniczych, produkujących od czterech wieków meble oraz obuwie najwyższej jakości. Nie zapominając przy tym o tych, od których wszystko się zaczęło. Czy nie zasługują oni na znak, z którym będą mogli się identyfikować? Właśnie dlatego postanowiliśmy zmienić nasze logo, łącząc w nim elementy, które od wieków łączyły naszych mieszkańców. Krzyż jako symbol słynnych dróżek kalwaryjskich i sanktuarium maryjnego. Hebel, symbol stolarstwa, rzemiosła, z którego jesteśmy znani na całą Polskę. But, symbol szewstwa, drugiej najważniejszej gałęzi gospodarczej naszego regionu. Fragment herbu papieskiego, symbolizujący postać świętego Jana Pawła II, pielgrzyma i patrona miasta. Wszystkie te elementy zostały wpisane w tarczę herbową, aby upamiętnić ród zebrzydowskich, fundatorów miasta i okolic. Żeby jeszcze bardziej nawiązać do tradycji i historii Kalwarii Zebrzydowskiej, zostały opracowane ikoniczne ilustracje postaci. Szewc, stolarz, zakonnik. A także ilustracje upamiętniające w sposób symboliczny Mikołaja Zebrzydowskiego oraz świętego Jana Pawła II. Opracowaliśmy też hasło od wieków, które występuje również w rozszerzonych formach. W oparciu o to wszystko gmina Kalwaria Zebrzydowska zyskała nową identyfikację wizualną oraz materiały, dzięki którym może z dumą promować się nawet na arenie międzynarodowej. A to dopiero początek. Początek zmian, dzięki którym każdy mieszkaniec będzie mógł z podniesioną głową mówić, skąd jest i skąd pochodzą wytworzone przez niego produkty. Pamiętając o historii i dbając o jakość. Tak jak to ma miejsce w gminie Kalwaria Zebrzydowska. Od wieków.